Siéntate. Bien. Acuérdese del último día que bebimos tequila. Sí, yo quedé yo acorralado en el cumal del Monte Galor, acuérdese. Hay unos 5 años. Eso, oye. No exactamente, pero casi unos 5 años. Supongo que te sorprendería que no volviera con los caballos. Sí, sorprendióme. Pero conociéndote pensé que después de enfilarte dirías con alguna moza. Y perdida la noción del tiempo, escaecistite de mí. No me escaecí, Kid. Pero no pude hacer nada. Cuando llegué que el corral no había caballos. El viejo mexicano empezó con evasives. A la fin terminó diciéndome que vendiera todos los caballos hacía ya 2 semanas. El viejo penco que yo montaba estaba agotado, pero de todas formas volví buscate. Cuando llegué vi guardias rurales perdayures. Tuve que salir de allí a todo meter y llegar a la quinta primero que el caballo doblara. Escondíme en una cantina y di al chigrero un poco d'oro para que callara. No quedaba mucho, si mal no me acuerdo. Lo suficiente para pasar la frontera y llegar hasta aquí. Hasta Monterrey. Pensé que sería mejor llevar una vida honrada hasta que se escaeciera el xaleo de México. Y aquí viví honradamente. Tanto que me nombraron sheriff. Conociéndome como me conocías, tuviste que pensar mal de mí. Pero sentiría mucho que ahora vinieres buscando una satisfacción por aquello. Sea como quieres, si eso oye lo que quieres, solo tienes que decirme dónde y cuándo. Sabré defenderme. No te precipites, querido Dave. A fin de cuentas, no me pasó nada. Tuve jugando al escondite con aquellos abuesos hasta que escureció. Entonces bajé y robé el caballo del capitán. Y ya no pudieron atraparme. Dende entonces todo fue moces guapes, bon whisky, una folicia tras otra. Seguro que no me engañes. Ya me conoces, Dave. Si tuviera algo contra ti, ya estaríamos los dos ahí fuera enjordiando el suelo de sangre. Admito que tuve enracionado perder algún tiempo, pero aquello pasó. No se puede estar enfadado 5 años. ¿Verdad? ¿Sabes lo que vas a hacer? ¿Qué? Quédate a cenar conmigo. Escucha, Dave. Ya te dije que pasaba por aquí. Y solo fixe un alto para saludarte, pero no conviene que me vean rondar pela tu ciudad. No te esmolezas por eso. Bueno, va a ser mejor que lo pienses. Porque sigo en el oficio. Quiero que conozcas a la mi familia. Bien. Anda, ven conmigo.